Mo bann kamarad Morisien, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Nou le lindi 22 zin 2026 azordi, lezami. Zot kone, avek seki pe pase dan lil Moris an se moman, mo pe et inspire pou fer enn video kareman toulezour mintnan. Mo bann kamarad, mo'nn konpran zafer le wikenn, pandan le wikenn. Anfin, de zafer. La première chose, c'est que Navin Ramgoolam pa'nn retropedale sur l'affaire des pensions. Parski, an fet, se enn nouvo sistem ki pe met an plas, ki totalman diferan. Donk, se pa enn retropedalaz, kouma mwa mo'nn dir, mo'nn realiz sa yer. Deziem zafer, Navin Ramgoolam, c'est un monarque. Li viv dans une bulle. Li konpletman dekonekte de la réalité mauricienne. Li est entouré de personnes ki dir li wi a tou, ki dir li seki li anvi antann. Le souci, c'est que c'est un pays qui en jeu, l'avenir d'un pays. Au 21e siècle, nou pa kapav fonksionn kom pandan les royaumes, les dynasties. On est à l'heure où l'information, la technologie, on est à l'heure de la technologie de l'information. Nou pa kapav kontigne fonksionn koumsa, lezami. Donk, seki mwa, mo dir zot aster. La réforme de la pension, sa ti bizin fer. Personn pa kapav refit sa. Tou dimoun ki ena de neronn konpran ki Lil Moris, so demografi bien defavorab. Personn pa dir pa fer reform de la pansion, me se lamanier de fer ki inportan. Navin Ramgoolam ti bizin vini explik lapopilasion, explik sa demars la, explik kifer li pe met sa an plas. Me se pa dan so manier de fer, lezami. Kouma mo dir zot, li et antoure dan serk de zan ki dir li wi a tou, ki pa met li devan so bann kontradiksion, ek li osi, limem, li viv dan enn bil. Depi toultan, li viv dan enn bil. Sa, bizin bann dimoun al lir, al konpran kifer sa, me depi toultan, depi so retour a Lil Moris an 1987, me li touzour viv dan enn bil. Donk, lezami, seki pou arive mintnan, be, se ke la zenerasion de 45 an, 50 an plis, pou et vreman sakrifie. Eske se bien ou se pa bien? Et ce sont les jeunes et les actifs et les salariés et les travailleurs qui vont être mis de l'avant. Est-ce que c'est bon ou pas? Ben, c'est la réalité démographique de l'île Maurice, les amis. Allez, bonne semaine.